uyabona bakhona abantu abahleliyo emthunzini kaSomandla, bakhona abangahlelanga. Amen. So ngoba uya-appointa uthi ubani ohleliyo. Amen. That means bakhona abantu abagulayo emthunzini kaSomandla. Haleluya. Abangahlelanga. Haleluya. Njengenyini uDavid wathi noma ndihamba emfuneni othunzi lokufa andoyiki because wayethene wayedlula. Amen. But apha kuThixo ngokuthi he who dwells otheni ohleliyo. Haleluya. Akathethi ngomntu ovakasheleyo okanye evisite uthi otheni ohleliyo. Akathi ozohlala okanye osesuku okuhlala, but umuntu otheni ohleliyo. Haleluya. So yabona igama lithi dwell ligama elingaphezulu kunale gama lithi stay. Haleluya. Mosi elagama lithi stay lichaza ukuhlala ndithi. Amen. Elagama lithi living lichaza ukuhlala ndithi. Amen. So lithi dwell lichaza ukuhlala phansi kukaThixo. Haleluya. Ngoba if singathi where do you stay singabuza uba ukutheni uhlala laphi. Amen. But xa sisithi where do you dwell sifuna indawo engumthunzi wakho. Amen. Sifuna indawo ozimela kuyo. Haleluya. Sifuna into osindiswa yiyo. Into ophansi kwayo. Yabona umuntu anganethwa imvula because an umbrella kodwa ngaba amanzi ngoku iumbrella ikhona. Umuntu okustay under the umbrella low. Haleluya. But not a dwell under the umbrella ungaduduma umbane angamfumani. Unganethi imvula kube khona izikhukhula zinganikhukhulisi ngulolo izathetha ngaye. Haleluya. Athi ngoba ukho amanzi akhukhulisayo awazumkanayo. Amen. Athi ngoba khona imililo ethisayo ayizukuthisa. Umuntu othe dwell under the shadow of the Almighty God Lord. Haleluya. Abantu abahlalayo ngabantu abafundisele abafundi bakaYesu. Uthi namhlanje abantu abangalobe abantu bona bawoloba inhlanzi futhi aphinde babiza nabangabaloba abantu baphinde baloba inhlanzi futhi. Haleluya. Ababuzi Yesu baninzi yena ungakwazi ukulinda. Beningakho nihlala noba iyure na enye nithandaza kanti abantu bakustay under Jesus. Abekho ukudwell under Jesus. Haleluya. Abahlela ngaphansi kwakhe Yesu bantu bahamba na. Haleluya. Bathetha ngalo izwi lakhe basumela ngalo izwi lakhe but abekho kuye. Amen. Inibabile kweli game Yesu wavela abomba balambile kuba izonka abantu aba more than 5,000 bahlutha bonke zonke be5. Amen. Wonke sayisiwo sunayile mfuleni xa fika baphinde bakhona. Amen. Waqomba baqonda abafundi bakaYesu ibandla besitheni likhulu. Emva kokuhamba uYesu washumayela wathi ndiyanazi anindilandeli kuba nifuna mna koko nikhumbule zonke. Amen. Kodwa abayakhona bayamlandela abayakhona bayamlandela kanti abalandeli yena balandela ntoni into anayo bafuna zonke. Haleluya. Baboma Yesu ibhaqile basifuleza zonke zangalamini. Waphuma eyi-1 eshiya inkonzo yakanti bafowunele baphuma bemngabonke washiyeka 12 enkonzweni. Amen. Wabonga uYesu ungakani naba bahamba nami ngoba nifuna abantu abathe dwell abahleli nami. Amen. Wabuza nani na Petro wathi nizawundishiya na. Amen. Waphakama uPetro wathi uba ngabe simka kuwe Yesu ingaba soya kubani. Ngoba uPetro siyafumanisa ukuba ngoku akusafuneki uba ndihambe noYesu, akusafuneki uba ndithethe noYesu, akusapheli uba ndithandaze, akusapheli uba ndizile, akusapheli uba ndikhonze ndikhuphe isumi ndikhuphe umnikelo. Sekufuneka ndidwele ngoku naye. Ahlale kum nami ndihlale kuyo. Haleluya. Into ayiyo uThixo nami ndibe yiyo. IBhayibhile uYesu wathi ndibambone uPetros uba ngoku akasengumzalwane seyinto engaphezulu kunomzalwane, akasengumfundisi ngoku seyinto engaphezulu kunomfundisi, akasengotata webandla ngoku seyinto engaphezulu kunotata, akasengomama wenkonzo ngoku seyinto engaphezulu. Wathi wena Petros awusenguye uSimoni kaYona. But apha kuwe wakhela ibandla ngoba igama lakho elisa ngoku unguPetros. Haleluya. Ngoba uyambona ngoku
sekelidwala ayingomuntu ohamba naye, ngumuntu ohleli ngaye. Umuntu ohleli noThixo ucabanga ngavesi imini nobusuku. Umuntu ohleli naye ehamba endleleni akahambi yedwa. Umuntu ohleli naye elele yedwa akasazi isithukuthe soba yintoni. Haleluya. That is why yazobona indoda engathathanga kufanele sebeyipholile ngamalanga uthi ibuze uyisela nini. Amen. Kanti iyazazi uba ayiyodwanga. Yesu ephila naye. Uba umuntu ongisizi noma hayi wenzenjalo yedwa nje kanti akayedwanga ukhona ahleli naye. Haleluya. Uhleli phansi kwe-umbrella kaThixo and akasodi ngayo. Haleluya. That is why iBhayibhile ithi andiswele lutho ngobunami wena. Haleluya. Awudafithi intonga iyandithuduzela. That means akayedwanga umuntu embambazelayo emagxeni. Haleluya. Kanti engathi uyehla ithi hamba ngoba ndinawe. Haleluya. Kanti indlela engathi iyanyuka athi ungadina because ndihamba nawe. Haleluya. Kanti engathi uyalekwa ngoba uyaziphi izinto zaSathana zikhona awuthixo ndinawe. Ngoba wathi yesininge kum alinawenza. Haleluya. Wengafuna abantu abazothetha ngegama lakhe ngoba baninzi abantu babiza igama likaYesu. Amen. iBhayibhile abanye boze bathi bona ngegama likaYesu ndibeka izandla kude kuvuke nesiqhwaga. Athi Yesu aninazi. Ngenxa babehleli egameni lakhe, abebiza igama lakhe, abesebenzisa iziphiwo engaka behleli kuyo. That is why iBhayibhile uyawuthi yezitheni andinazi. Kumani. Amen. iBhayibhile athi mna ndandiprofeta, mna ndandisenze oku, mna ndenze zonke ndandisenza phi egameni. Kanti ingxaki batheni abahlelanga kuye, basebenza ntoni igama lakhe. Amen. Akekho umuntu ezulwini akhutshwe nguYesu enele magunyeni abizayo kanti engakhonzi. Mhlawumbe sifike sidlule kwilevel yokuhamba inkonzo, sifike kwilevel yokuhlala nenkonzo. That is why adu Paulos nibe nenkonzo yasengqondweni. Haleluya. Akafuni sibe nenkonzo yasenkonzweni, inkonzo yaseBhayibhileni, inkonzo yasecaweni. Sibe nenkonzo ephi engaphakathi kunathi. Haleluya. Eyike ngoPaulos ba wathi nithandaze nibe nenkonzo yasengqondweni, nithandazele noba nibe na nengqondo yamehlo namehlo wengqondo. Amen. Ufuna into abayo apha ukucingeni kwethu singacingi into zaSathana, singacingi into zehlabathi basecinge ngaye. That is why kwathi xa kugcotywa uYoshua kusandobhubha uMoses kwathi njengoko ndandinoMoses nawe Yoshua ndaba nawe. Into mawuyenze wena yonke into engithethileyo kuwe noyaziyo ngoMoses mayingasuki ncakamini yomlomo wakho. Eluwini lakho makuhlale kuthetha ntoni izwi likaThixo. Uyabona ngasengazobe into zikaThixo, but into ebamthethe nayo ngaye ubani uThixo lilizwi lakhe. Haleluya. Uthi xa uthetha umasithi kubhaliwe kwathiwa, kubhaliwe kwathiwa. Jonga uYesu ithi iBhayibhile waqhutywa ngumoya wasoyentlango. Andithi xa fika mawaliwa nguSathana. Into ayiselayo bazangathi Sathana suka kum. Amen. Okay, athi ngegama kaYesu ndiyakusiza Sathana. Amen. But wena sithi kubhaliwe wathi ungamlingi uThixo wami. Kubhaliwe wathi umuntu akaphile ngasonga sona. Kubhaliwe wathi ungaqobuthi kayothi kwasithi kutheni kubhaliwe. Ngoba ufuna imfazwe anayo uYesu njebela noSathana ingabi yomfazwe yakhe yena muntu ophila emhlabeni, ohamba enhlango, olambileyo, odiniweyo, onqaniwe, ibe imfazwe kabani kaThixo. That is why iBhayibhile ngoku nothula nina yena wonilwe. Ufuna uThixo umuntu ozophendula ngantoni ngezwi lakhe. Haleluya. Uthi xa nithandaza endlini abantu babini bathathu uThixo namhlanje sizothandaza ngoba wethembisile ezwini lakho uba ababini abathathu behlangene ngezwi lakho uyaba ngowenzi. Ngolo hlobo you have dwell in his presence. Hallelujah. Uhleli kuye.
Haleluya. Xa uhleli kuye ubonakala ngezwi lakhe. Xa uhleli kuye uvakale ngokuthetha izwi lakhe. Xa uhleli kuye ubonakale ngokuvakala kwezinto zikaThixo ziphuma kuwe. Amen. Ngokubani wonke othe wasela ikhoko uyobhodla ikhoko, othe wasela ibhiya uyobhodla ibhiya, othe wasela intsangu uyobhodla ntoni? Intsangu. But othe wahlala wagcina izwi kaThixo kuye okhupha ntoni? Izwi kaThixo. Ngolo hlobo utheni? Uhleli. Amen. Haleluya. So umuntu ohleliyo kuThixo ngumntu ohlelwe nguThixo. Amen. Ngoba uThixo ufuna umuntu ozofuna yena, ngoba uThixo ufuna umuntu. Ngathi sifakule verse ethi ngimile emnyango ndiyathini? Ndiyakhonkoza. Ubani othe wavula, uvula inhliziyo yakho, angene ngaphakathi kunawo, ungena kwakhe wangaphinde kuphume into yasemabheleni. Ndingumbhele noma kwikomiti amabhele noma sengingcolisa umntana ndiyakuqhekeza. Amen. Makuphume izwi likaThixo phi emzalaleni. Uye kuba ngumuntu kaThixo, uye kuba ngumntwana kaThixo, uye ngunyana kaThixo. Amen. Ngoba bonke onyana bakaThixo bane-DNA kabani? kaThixo. Kanti iswayini iBhayibhile xa ethe wabonakala sofana naye. If asikwazi uhlala kuye, sihlala ebantwini, sizokwazi uhlala kuye. If sahlala kwinto eyenziwa nguSathana ethetha lihlabathi, asizokwazi uhlala kuye. Amen. Ngoba if kule ndlu lena ngosafesi siqhumza izwele zenzangu sonke apho kunuke, xa siphumayo wonke umuntu uzosiva basinunga ntoni? Amen. So amizi besihleli ngantoni? Ngentsaba. Kanti nxa sihleli ngelizwi likaThixo sawuphuma phandle sibonakala nakuSathana. Ukuba aba abakaThixo. Haleluya. Ngoba apha kuthi kunuka uYesu. Siphefumula uYesu. Sithetha uYesu. Siphila izwi lakhe. Asithethi defeat. Asithethi ukwehluleka. Haleluya. Yabona kukho abantu iBhayibhile bafaka emlilweni ukuthi ama-Abednego. Haleluya. Abazange sibone eBhayibhileni ukuthi bayathandaza before bangene phi? Emlilweni. Sazi into bathatha baphoswa phi? Edikeni lomlilo. Bethanda bengathandi. Ayiphumi ivesi uba baye bathina xa bengenayo, xa bezongena, xa bephakathi ayiveli. Amen. Engandithi kuwe bona umhlawumbe besidedwele kuThixo. Athi kwaye bangasabe wena wari xa befakwayo. Because bayazi uba singena empilweni singena naye. Haleluya. Xa mvelayo umngane kusasa uba hayi bo anithanga namhlanje, utheni safaka 3 sabona 4. Abamphela unophenduka. Haleluya. Because they understand intoba emlilweni lo bayafakwa, bafaka naye. Lo bayakhutshwa, akhutshwa naye. That is why naye uThixo wavela qoma mandiziveze bebayi-3 bavele bebayi-4. Amen. Ngoba awesine akuvela uba after eboniwe awesine waphelelaphi. That means waziveze emehlweni wabantu uba makabonakale emlilweni uba uhleli nawo. Ngoba understande into yoba asihambe naye, sihlala naye. Hallelujah. We don't stay with him, we dwell with him. Hallelujah. We don't walk with him, but we dwell with him. Hallelujah. Amen. Asisahambi naye, asathethi ngaye, but sihlala naye. Amen. Yabona noba na ungawuhlala eAmerica, but ufika phaya ube ne idea sometimes. Hallelujah. Ube ne-embassy yasemzansi ephi? Ese-America. Enziba zonke into zakho ozenzayo phaa eAmerica zimane ziripotwa kwi-embassy yasemzantsi Afrika, ngoba noma uhlala eAmerica okusalayo ngowaphi? Wasemzantsi Afrika. Ude ube ne-contract uzohlala i-5 years. Amen. Kuthiwa i-permit yakho ithi uzohlala for 3 years.
emva ka 3 years funeka ugobe okanye lirenyuwa. Amen. That means xa usindisiwe noba ukwenye indawo hlala kuThixo. Amen. Noba uhamba nabani esitratweni makuthethwe uYesu kuwe. Noba na usemsebenzini abanye abazalwane mababone abantu bangumzalwane. Amen. Ayemzazi bekubonakala engedi ba intsha yokureya isengalungisa. Amen. Ngoba noma idiniwe liba vele ungena imoto nganoma iyaphi na kufanele uyileka ukuthi hayi ngena endaweni nalonto ungene nomntu efangena. Amen. Vele koma lanto elungisiwe ulungiswa ngomvubulo ngeke ngolesihlanu. Amen. Vele phela intekisa. Amen. Vele vale kodwa ngale lokhile. Amen. Kodwa izinto zazikhona zasifaka ngavula yaphinde yaloka phinde intekisa phinde vale. Kana yimlo ungibonile ba. Uthi uservice Thixo uservice banner uyilungiselela le gate ngibeke isandla. Ngizalwane ngathi zwaya ewe udime kumane uqala ngezandla ngoba uthi lo muntu leta nemoto ithi ewe ngibeka isandla kho angithi ngibeka isandla. Amen. Ewe xa uhleli ukuthi ngibeka isandla. Lizamngihlaba. Haleluya. Xa uhleli ukuthi ngibeka isandla lizamngiqhekayo. Amen. Xa uhleli ukuthi ngibeka isandla sawumbi izinto ezibuhlungu. Haleluya. Xa uhleli ngibeka isandla lawo ngidimoni. Ngoba utheni? Uhleli kuThixo. Haleluya. So abantu bahleli kuThixo uboze ujonge uDaniel iBhayibheli wathi esengathini wengonyama saphinda sahlala naye kwamnandi. Bakhola. Ngoba uDaniel yaba mna ngihlelenga naye ngonyama eziluma abantu hleli noThixo. Haleluya. No Abednego ba understand ba asingenanga umleni singene kuThixo. Haleluya. So uhambe endleleni namaphara hambe endleleni abani enoThixo. Haleluya. Utho uyakho wesemke onile kwakho kodwa wathi lenzikayo wathi if ungahamba nami kule ndlela ndawubuyela endlini kabawo ndinokuthuwa noxolo if uthele if uhamba. Amen. iBhayibheli wavele walala wabona ephupheni nathi leni kunengresa zenyukayo enye ziyehla. Kanti uThixo uyaziveza uba kule ndawo ukuyo Yakobi nambi nawo. Amen. That means uYakobi ngoku akasahlelanga yedwa akasahambi yedwa akasahlelanga yedwa endleleni uhleli nabani noThixo. Haleluya. Babuza koPaulos noSilas. Kuthiwa bona bavele baqoma masikhathi isibhibu sivele singasithandaza simane sidumisa uThixo ukosihleli kuye. Ahlela ngathongweni. Amen. Nobuhle letshalo sihlala kulo. Nobuhle lethawa sihlala kuyo. Nobuhle lefamily wrong uhlala kuyo. Nobuhle lengimile wrong uhlala kuyo. Hlala kuThixo. iBhayibheli baqomba okay sisetrongweni apha but asikho setrongweni ngoba sitheni sihleli kuThixo. Bapana baqomba asibhananga thi singabanjwa kaKristu. Amen. Sabothi izandla sabothi inyawo bahlala kuThixo bona. Amen. Emveni kokuba bathandaza badumisa iBhayibheli introngo yazivulekela ngokwayo. Kanti uThixo ohleli kubo. iBhayibheli introngo phaa ngo-12 suku yavele yazamazamisa abakhona inyikima yomhlaba iibhagla zetrongo zazivulekela ngokwazo because kukhona abantu abahleli uThixo besetrongweni. Amen. Umgcini mabanjwa wathi xa abona behamba bengabaleki behamba beziphumela etrongweni ufuna uzibulala because bezakuzwa kuye abantu ba amabanjwa akumenzela lokhona. Amen. Ufuna uzibulala wathi uPaulos ungazibulali ungazenzakalisi ngoba sikhona sonke uSathane makayazi uba ukhona apha kuThixo. Amadimoni mawayazi uba ukhona endaweni indawo awuzumuva because uSathane ekuthisa.
Amen. ngoba uhleli kuThixo. Amen. Awuphelanga emlilweni oza Sathane, uhleli kubani? kuThixo. And uThixo wethu ngumlilo odlayo. Amen. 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 That is why noDaniel engazange woyika umlilo okanye ingonyama, because ingonyama ufana njenge-Lion of Judah engubani? EnguThixo. No Abednego ba-understand bakumncwadi wamaHebhere kubhaliwe uba uThixo ungumlilo otheni? Odlayo. That is why umlilo ungenagunya lokutshisa. Nxa usiva uyathiswa ngumlilo, hlala kuThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Nxa usiva inhlungu shu, khumbula kuThixo. Hallelujah. Amen. Nxa usiva uSathane atheka, khumbula bani? uThixo. Ini babili amagusha ezengxakini. Hallelujah. Amen. Avela aqoma sizawuthini nxa usiyilinda kangaka, kodwa avela aqukubona lo nguThixo athi nakule ingxokolo thina soyame ngayo. Amen. Hallelujah. Amen. Uyabona kawona ayeyamile. Amen. Amen. Yabona ayeyame ngabani? ngoThixo. Amen. Xa